Seguida d'una primièra conferéncia que se disiá Los Orients d'Occitània. Doncas, i a agut un libre qu'es estat escrich aquí dessús, e ara avèm contunhat amb una mòstra que exactament situís un pauc l'art gotic occitan, l'art gotic de Tolosa, sègle 13 e 14, en relacion amb l'art mudéjar, qu'es una estetica musulmana al servici dels reis crestians d'Aragon. Es una primièra, s'es pas jamai fach.